Mi lub đây, mi lub đây. Khab thiab, khab thiab. Ôi, ôi, ôi. Liaj peeb mas ni na. Pais, pais. Hua nab, laib tiag tiag. Pab no, qhov nas kos, pom tib tug nas kos me me mas tuaj mas coob. No lawv khawb ntsuag xwb. No yog hua nab, nas kos lawm. Muab rau yog ntawm koj. Muab rau yog tod. Lub twg yog lub uas mus ncaj ces mus ntawd. Coob tiag tiag. Lub pem ko. Pem no xua los? Tsis lam yeej yim. Dawj kiag thoob no. Pom hais li. Qhov ntau tiag tiag. Tej lub pem yog, lub pem os. Nas mas yuav tsum yog lub uas ncaj ntau xwb. Sib hloov nto xwb. Yog no xyuas puas laib ntshav ciaj rau peb teev. Dawj tom ko ua twg los? Ua pem na. Ple li vog ntsia. Pawg no pleb mos. Xya yim leej diam. Yooj khaws rab riam ko. Leev lawv cov tsheb khawb los dawb. Nyuaj ces hu kom leev cov tsheb khawb pem los. Tắt máy mas nyem mus. Tắt máy. Pab no ces yog no muaj zog tshaj plaws lawm. Xyuas hnyav tshaj plaws. Npaj no ces tau ntshav ciaj xwb xwb. Theb me. Yog los pab tes pab taw me, nej peb yawg na no. Tas li. Siv zog tiag tiag no ko. Coj mus ntshav ciaj, meem ua kom hnyav na. Kwv ib taub dej ntawm koj rau tom taub tsheb no peb los kwv tuaj hau tim no. Sib hloov nto lawm. Khiv ua tod. Dag luaj li. Tiag, pom tus kub twj ntawd. Dam. Cov ko cas yog na. Muaj poj niam tuaj saib tib si lawm. Muaj poj niam tuaj nrog peb khawb nas kos tib si lawm. Coob npaum no. Tseem tuaj ko kuv muab txhub rau. Tsis loov, tsis loov. Npaum mi bias na. ກລັບແລ້ວ ກັບບ້ານ ໄປໄວມາໄວແທ້ ໄປຫວຽດ ໄປໄວມາຊ້າ. Tsis loov, tsis loov lawm, tsis loov lawm, npaum li. Thaum twg yog pom pom tod mas tsis txeeb khawb lawm. Peb pob tw. Paub lawm npaum li, tsis loov lawm, sab lawm. Xuaj tiag npaum li. Thaum twg luag twb qw ces mam txeeb khawb. Coob tag tag lawm. Tus noj qaub los muaj, tus kawm xov tooj los muaj, tus zaum saib los muaj, cov siv zog los muaj, ho cov tuav xov tooj thaib heev los muaj li na. Pom los hais kuv mus muab, kuv tus me na. Tod tuaj ces yog ntawd lawm. Ob ntxees thiab ces pawv kiag. Txom deg ntxiv ces tau ntawd los. Ob ntxees thiab ces av rov qab foob nkaus lawm. Tawv lug. Yog no lawm. Npom, koj twb tsis yog tus khawb koj cas pom. Txiav tus cag no rau mas puas yog? Pom quav xwb. Heev tej khib. Muab pas tsev tsuag. Maiv nyem. Khawb ib kaug kaug tau. Khuam mas phe. Tus mloog tas tus mloog. Muab paj ntxig npaum lwm. Yuav pom mas sib txeeb los xauj. Koj txiav ua cov ntsis xyoob, cov muaj ceg muaj ib tug liav kom ntse los rau kuv saib. Tam sim no koj khawb saum toj zog. Koj lub taub hau nkag lawm, koj cia li tes ncauj koj tw nqus los na. Dub thiab ntuj. Tam sim ua kom nws xob khawb lawm. Vam, nti kuv vam. Ua cov ob me. Koj muab ua kom nws xob khawb lawm. Rab riam. Rab riam kuv txiav tus pas. Txiav tus pas, cov xyoob tej cov nws nco nco kiag ntawd pob na, muab txiav kiag qhov ntse los kuv ntsw kiag xwb. Tus xub pom lawm. Txhob ua muag dab los. Cas xuab mus no nej los. Lwm los yeej xav mus tuav kawg li, nej coj lwm mus. Leej twg los yeej xav tuav lawm. Nej lub tswv yim no kuv tsis tau ua ib zaug. Ua yog ntawd. Laib na. Twb tib tawg kom cas tsis laib na. Cov yuav ploj lawm, cov yuav rau di rau. Ib yog kuv ua xwb kuv saib. Li ko kiag xwb. Nej ua lub las tsis tau noj lawm. Mi lug dai, mi lug dai. Qhav tes, qhav tes. Liaj peeb mas ni na. Pais pais. Hua nab lawm, laib tiag tiag. Tus heev tshaj plaws tus no ntag lawm. Pom kiag mas sib txeeb mus muab. Cab dig dig lawm cov no. Pais lawm. Pais pais pais. Liaj peeb, liaj peeb. Tus no pais los. Pais. Coob yim kiag pas no. Coob tsis coob mus khawb tus no kos me. Hnyav tiag tiag. Npaum no tseem tsis laib tus no kos no ces tsis nyog li lawm. Coj los ua ntawm lub tsev no noj na. Pab no tuaj ua nyab laj zog, hnub no tsis muab lwm ces khawb nas kos ces coj ua ntawm lub tsev no noj. Muab lauj kaub txawb hov mas. Nqaij nas kos mog. Cov no nqaij muas los. Noj cov ciaj. Los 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 los. Loo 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 xwb. Tsis yog, tsis yog os. Tsis yog, tsis yog, yog hauv mus twg na. Hu kom tuaj na. Siv li kos. Vuav rau qha koj daib.